bayibaye turaka ahantu amariro ndaza ndushe nshashika ndaryama hamwe n'utwana twanje tubiri akandi kari karyamye mu kindi cyumba numwe gasengeza kwaba hama ndaryama ndakenyera agatenge hari hanashushe nyina agatenge nshyaryama maze nk'iminota nka 10 ntarasinzira umutima urasinze ntazi igituma umutima usinze maze umwanya muto ndabona mama y'imvura ikaragwa ndaduka mu ndeka amazi hama rero nza mbona amabati numva umuyaga mwinshi cyane nibaza tingira ngo birahera cyane ndanduka mu muryango shangaruka ngo ngaza kuryama aho gumugishitse ngaha cyambona amazi arika abaca mu mabati notekora duga n'amashoka ibizi biseseka aha mubona byaseseka niko biseseka nk'uko mu mwanya muto cyane bica bitera byose abana baryamye ngabashaka mu nduru karakana gatoya nagakuka cyafata kamwe ncamikana cyagitenge nyene nari njyamye nambaye acaje mu buhesha umwana cyashikura ibido ku muryango ndasohoka ba impemu zatu twabuze buntu hari umuyaga mwinshi cyane ubwana mutanga ko mundu kamukaramfata cyafata ryarido ndagashira ngaha mu maguru ubundi mu mugongo ikaranyagirwa mugabo namufutse cyakirije hama sinzi ukuntu ndashika wa muryango ndashitse mu muryango biza nyango bitagikunda amacanga ngurura ngize ngo nsohoke ndara mubanyi mbona hose umenga harugari sinzi ukuntu rero sunitse gutya n'ingufu nyinshi sangira imana cyambona haruguru cyandingira cyandisha na bwakwa ntuturajugunya no kuvuga icyo gitenge nyine nari nkenyeye nta mpuzu yindi nari ifise atari impuzu akajipo n'inkenyereye ko nacokonya akajipo niko nagumye nambaye cyane uwo mwana namuhekije igitenge n'iryo rido zonyene bisigaye bise byanyagiye ngaha ntakeneye nashobora gukora ko nakubana cyagenda uko mure turaho cyandi mukajembe gitenge ntakintu kuri mbona ndi gukora cyangwa mu mwanya ntagiye mu ndaro ko n'impuzu nambara ndaro kuko byose dutuyibyondo nariyo yebiri hajya ibi navyo nabona ko mu byononekaye bona ngaha naho cyo bimarira ko nakamatera mu isanzwe ibizi kwera tutashoboye gushobora kutugira ngo tugatore nako nyene kutubyondo ibizi tuze no hejuru sinze ko tuzabusoka ryama nako nyene Haicho none mubona mwosaba nimbara wofasha canke ari leta urabona nyene ari biramutse ubona nuko nyene tuvuga tukibona benshi babona icyo bodufashe nibo tugakora ko mu byo bashoboje kuko jewe nuko n'ufungurwa agasitoke nari ifise byose kubera ukuntu umwanya byarimo twabaye ibyondo twashishe ko byashiye birengerwamo n'ibyo by'amazi umuceri ibiharage je nta kintu kimwe n'ubona nakishasha umuyaga mwinshi niwo wazibomoye umuyaga mwinshi sana niwo watanguye imvura yagiye kugwa umuyaga ruko amaze gustatagura inzu acawuzura ibizi mu mazi none muri kino gihe muriko mukora iki muriko musanura gute mumaze gusanura ibyingana gute bishoboka nizo tuko twaca ko hejuru ntituraheza n'urabo dufise ibikoresho n'imisoma n'inyundo none murabona yuko n'ubu nyene hava isubira kugwa mbega niyasubira kugwa ntabwo bamufise ko bihava bisubira icyo mwosha mudufasha kugira abanyarutse iyo urabona ko icishika hasi ubwo nyene riza dusanura no guhendahenda turabe ko nk'abana bakiko musaya natwebwe nyene nandi byo ntabyo dushobora zaronekaye rwose nkaba mba muri Kanyosha muri Musama ya mbere usanzwe ko ibintu byagiye biragenda jewe sinari mu mwanya nari mu kazi kamisi yose sanzwe ndiko nakora ama rero masaha yo kumugoroba niho numva madama telefone ngingurabe inzu yasambutse ati imvura iri ino na kamaramazi niho rero naca nikora nza ndiruka inje usanzwe je ndi mushoferi niho nashika ngaha usanga ibintu miyondo inzu yasambutse mbona inzu ya Tamakazi yose umuyaga wakeruye cyo gituma rero nako ndavuga tuti nazindutse mu gitondo uwo munsi kugira ndabe kuri rusarasana ako kazi ejo naho abashinga ntahe baraza barandika
abantu babomorewe n'uwo muyaga barandika bamwe bamwe jewe nanje ntibanyandika biyumvira igituma batanyanditse kiransiga cyantuma madame ati genda bagiye gutuma abandi babandika nanjye ntibanyandike naho baza kwandika se wowe waruhe jese hone igihe baza kwandika jewe nari mu turi tuntu kujya no hino numva narashitse asanga nabo barahavura rero cyantuma madame ati genda hari mu gatondo k'uyu munsi ari ejo kubera umunsi mu gitondo rero niho navuga tuti imvura ntiyosubira kugwa hasamaye kuraha reka rero niyungunganye canja rero mu byo kwiyungunganya ndarondera amabati ayandi mabati ndashyirako shika rero n'uguye niho rero navuga ati sinoninde abagira neza aho bazoza kutwandikira cyangwa kuza kusakarira ati umwanya umwanya ati ibintu byo kononekara mu nzu reka rero ndabikundu nikwiyungunganya ndiyungunganya. Ku munsi w'ejo haraguye imvura ivanze n'umuyaga mwinshi mu bice bimwe bimwe by'igihugu aha twavuga nko muri zone ya Gatumba muri komine Mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura no ngaha mu gisagara ca Bujumbura ku Musaga no mu Kanyosha hariho rero ivyononekaye inyuma rero iyo mvura hari amakuru menshi yashikirijwe mbere yo kurenza n'urugero ari nayo yari yatumye abashikiranganje babiri baca bahaguruka kugira birabire koko ku rubugu kungene ibintu bimeze bagiye rero ku Musaga no ngaha mu Kanyosha baribonera koko imvura yaguye hariho amazu makeyi yashoboye konona mbere nko mu Kanyosha hari n'umuntu umwe yitavye Imana yifadikije urutsinga rw'umuyaga nkuba wari rwagiye hasi kubera ibibiti izo nsinga ziriko byari byaguye hasi aca aritaba Imana ngaho abashikiranganje bakaba bwa mbere bahojeje umuryango wabuze hanyuma kuri ibi bindi navyo babonye bashimye ko basanze bene amazu bariko barisanurira hanyuma bakaba baciye basaba abajijwe intwaro bo muri tuno duce twahuye na kino kiza ko boca bagira ivyegeranyo kugira ngo barabe ko bose bazoshobora kwisanurira nivyibonekeza ko hagira umwe canke babiri atabishoboye bivanye ku mvo nyinshi uburyo buke canke ibindi baze baheze leta mvyeyi leta nkozi iziheze imugarukireko imufashe ikindi babonye nuko hariho amashengero amwe atitaho umutekano w'abayoboke bayo nkuko namwe bimwe mwavyiboneye mwabonye ko abantu ishengero rishobora kubaka inzu atacuma na kimwe kirimwo igatembagara nkuko mubibonye ugasanga inzu yose yatembagaye ejo Imana yarakinze kuko atamuyoboke n'umwe yari muri rino shengero iyo hakaza kuba hari abantu murabona ko bose bari guhererayo aha rero abanyakubaha abashikiranganje bakaba baciye batera kamo abashikiranganje bakaba batera kamo basaba ko aba bantu bose baba bafise ibibanza bihuriramwo abantu benshi nk'ibi vy'amashengero ko boshira na ntaryo imbere umutekano w'abayoboke babo aho gushira imbere ibindi nk'ivy'icumi cyangwa amashikanwa batoza babanze ubwa mbere na mbere barabe umutekano w'abayoboke babo barabe yuko bariko barasengera mu nzu zubatse neza zidatuma bashobora kugira ingorane mu gihe haba habaye ibiza nk'ibi vyononekaye baracariko baraharura neza ariko nko mu Gatumba ibirasi birenga 100 vyarasambutse inzu zirenga ibirasi bitari bike vyarasambutse inzu zirenga 100 nazo nyene zarasambutse mu Gatumba aha naho nyene haba ku Musaga canke mu Kanyosha murabona ko hari amazu yononekaye rero ibitigiri bariko barabitunganya neza abajijwe intwaro bafatanije n'igipolisi kijeje gukingira abantu
bazoheza bashikirize ico gipolisi kizoheza gishikirize ibitigiri vy'ivyononekaye vyose.